Республикӑра хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӗренекенсем ҫар ӑсталӑхӗпе паллашаҫҫӗ, вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ, ветерансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫамрӑк армеецсен пӗлӗвӗпе хастарлӑхне хакларӗҫ. Здравствуйте, армейцы! Поздравляю вас с Днем Защитника Отечества! Командирӑн ертсе пыраслӑхӗ мӗнле шайра? Ҫар ӑсталӑхне вӗренекенсем мӗнле тумланнӑ-ха? Ҫаксене йӑлтах тишкереҫҫӗ тӳресем. Ачасем пӗр йӗрпе утма пӗлнине, йышпа юрӑ шӑрантарнине те пӑхаҫҫӗ вӗсем. Ҫулсерен массӑлла хӳтӗлев уйӑхлӑхне халалласа пирӗн ҫакӑн пек мероприяти иртет. Паянхи кун хулари чи вӑйлӑ 10 команда хутшӑнать. Вӗсем паян тӗрлӗрен чӑрмава пӑхӑнтараҫҫӗ. Чӑрмавӗсем вара пайтах. Стройпа утнӑсӑр пуҫне ачасен пӑшала хӑвӑрт салатса пухма пӗлмелле. Тӗл пени те командӑна ҫӗнтерме пулӑшать. Пулас салтаксен Раҫҫей ҫар историне хут ҫинче сӑнарламалла. Эпир ку конкурса нумай хатӗрленнӗ, пирӗн пулнӑ йӑнӑшсем юрӑ юрланӑ чух. Ҫакӑ пӗр ҫыннӑн йӑнӑшӗ мар, виҫех взводӑн. Мӗншӗн тесен пӗри пуриншӗн, пурте пӗришӗн. Ачасем пурте вӑйлӑ та пӗр шухӑшлӑ пулсан ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарнине 40-мӗш шкулта ҫамрӑк армеецсене хатӗрлекен Александр Захаров та палӑртать. Вӑл пулас салтаксене 5-мӗш ҫул ҫар вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарать. Малти вырӑнсене тухатпӑр, хулара анчах мар, республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче. Коновалов Павел, вӑл чӑнах та пӑшалпа лайӑх перет. Капралов Кирилл ҫавӑн пекех пӑшалпа лайӑх перет. Фомина Яна тӗрлӗ енӗпе те вӑл ӑмӑртма пултарать. Васильев Миша пирӗн командир вӑл. Команда вӑл чӑннипех те пӗр шайра пулмалла пур ӗнтӗ. Пӗр шайра пулнӑ чухне анчах лайӑх результатсем кӑтартма пулать. Йӗркелӳҫӗсем хӳтӗлевпе спорт ӑмӑртӑвӗсен уйӑхлӑхне ачасем лайӑх хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Вы показали сплоченность команды. У кого-то она очень хорошая, но у кого-то бывают и ошибки. Но самое главное показали, что вы можете идти плечом к плечу, погон к погону и достигать определенных целей. Пур чӑрмава та парӑнтарса 40-мӗш шкулти ҫамрӑк салтаксем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене иккӗмӗш тата 37-мӗш шкулсем пайларӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт тупӑшӑвӗсен уйӑхлӑхӗ ку эрнере кӗҫнерникун вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев, Валерий Резюков.